The Spotlight on Kenyan Music journey takes us down to the coast, covering the Lamu, Kilifi, Kwale and Mombasa counties and stretching inland towards the Taita Taveta county. The Kenyan coastal region stretches 480 kilometers from Somalia in the north to Tanzania in the south. Most indigenous communities in the coastal region migrated from Shungwaya, a region located north of the Tana River in what is now referred to as Somalia. Some researchers argue that the migration was a result of either a full-scale invasion by the Cushitic-speaking community, famine, rivalry, or simply adventure. This, according to them, took place at different times between the 12th and the 15th century. The Pokomo, Bajuni, Orma and Sanye live in Lamu and Tana River counties. It is also in Lamu where a small community called the Awer is found. Jina ya Awer. Linguistically, the Awer are related to the Somali and constitute the Eastern Cushitic-speaking people. In the 19th century, the Awer were known as self-sufficient forest hunters who lived in the hinterland of the Lamu archipelago in a forest area towards Somalia. They remained undisturbed for a period, but in the 1950s, during the peak of the ivory trade, the community was largely used by traders to hunt rhinoceros for horns and elephants for their tusks. This group of dancers had the rare opportunity to travel to Nairobi, and just like their colleagues from the coast, they performed and recorded some of their traditional songs during Spotlight on Kenyan Music. Mohamed Dello happens to be the ward representative of Basuba and also the team leader. Ni mara yao ya kwanza kwenda Nairobi na ni mara yao ya kwanza kuingia studio. After independence, the community's situation worsened after their homeland became the battlefield in the war between Kenya and Somalia during the Shifta conflict. Kutoka Kenya napata uhuru. Hajaona raha. Due to their small number and poor economic status, the Awer became a vulnerable group, and now most of them are displaced due to the land-grabbing menace and poor governance. The community is now referred to as the Boni, a derogatory word coined to mean a person who possesses nothing. Wakati ambayo watu naingilia katika ardhi ya Waswahili, hawa mwenyewe ametoa Boni. Mtu ambayo hana mali. The main instrument of the community's music and dance is the drum. Here, the group is performing the beret dance, in which a man chases a girl but stops short of catching her and just stretches his hand over her head. It is a courtship dance performed during wedding ceremonies. Song and poetry are used to praise the young couple. Among the other Awer dances are Irma, a praise song and dance performed by women only, and Uranga, a competitive and vigorous celebratory dance with fast spinning movements set to the rhythms of throbbing drums. The community is now faced with a huge task of struggling to survive while at the same time finding space for recognition. From Lamu is Kilifi County, one of the homes where the Mijikenda are found. The word Mijikenda
literally means 9 homes, referring to the common ancestry. So Malindu have the Giriama, and then have Shonyi, Kauma, Jibana, Kambe, Ribe, and then you come to Rabai. After Rabai you go to Duruma and then Digo. Wazazi wangu mimi nilirithi tu hii shamba, maana hii minazi yote miembe nilipanda mimi mwenyewe. Born Mohamed Ngana, Mzee Nyerere wa Konde is a Giriama who is well known for singing in Mwanzele, a rhythm that traditionally was exclusively reserved for funerals. This has long ceased, and the beat is now common at weddings among other occasions. Mkubwa wangu mimi alikuwa ni mchezaji Mwanzele. Ilikuwa ni msanii haswa nyimbo hizi za Mwanzele. This is him leading his troupe from Watamu, performing Shemeji, Swahili for in-law. Watu wengine wanaitana shemeje, watu wengine wanaitana shemeje, mulamu kuwana zimata, umemwadanganya watu kuwatesa sherehe, mulamu ndugwe, mbona mwao haribwe. Traditional music seems to be deeply rooted in Mzee Nyerere wa Konde's lineage because his parents and his elder brother were well known for their music. Hata kuna baadhi ya watoto wangu ambao kwamba sasa ni wasanii wazuri hata wamenishinda mimi. Maana kwa sababu wao wanaimba nyimbo tofauti na zile zangu. Maana kwa sababu wao wanaimba zile za kitamaduni na wanachanganya na hizi za kizazi kipya. Popularly known as Mr. Bado, he is one of Mzee Nyerere wa Konde's offspring who has also taken up music. Apart from singing in traditional Mijikenda rhythms, he is well known for the hip-swaying chakacha music, traditionally performed and watched only by Swahili womenfolk during wedding ceremonies. The Giriama and the Digo are the most populous, therefore the most well-known communities among the Mijikenda. Although most of them have converted to either Islam or Christianity, it is the belief of some Mijikenda that the ancestral spirits are still an integral part of their day-to-day activities. Each sub-tribe has its own sacred place, known as Kaya, a sacred location reserved for prayers and sacrifices. The spirits, they believe, are in a position to punish if neglected or offended. To date, it is common for the Mijikenda to practice libations and sacrifices, one of the reasons why these dances are still practiced. With its roots also from the coast, Afro Simba Band backed all the groups that performed at Alliance Francaise during the spotlight on coastal music and dance. Led by Kombo Chokwe, the band infused modern instruments to traditional beats to create contemporary sounds that are rooted in local music. Jukumu langu sana ilikuwa ni kuchukua wale wanamuziki, kuunganisha na vyombo ambavyo wanaita modern instruments, vyombo vya kileo, magita, drums, keyboards,
ndio tulete ule muziki kwa njia mpya. Mijikenda groups and individuals who also performed at Alliance Francaise Gardens during the festival included Mzinga from Kibarani in Kilifi, Swale Mwatela from Miritini, Simba Wanga and Nyenyezi Zakambe from Rabai. With his Mserego band, Swale Mwatela belongs to the Duruma community and has also performed abroad. His musical inheritance and experience has enabled him to continue singing not only folk songs, but also compose new ones that highlight evolving societal issues. Here, Swale Mwatela leads his band in singing Zunyi Yetse, a song about a person whose work is to grab a valuable thing after conning a person. Major powers fought to control Mombasa with the aim of imposing their dominance here. Among these groups that had interest included the Arabs, Persians, Portuguese and Indians, whose influence on the Kenyan coast has been significant and prominent at various times in the town's history. Mombasa was and still is the political capital of the Swahili. Previously known as Wangozi, the Swahili are defined by their attire, language, cuisine, social habits, arts and craft, music and religion. Manake ndiko chimbuko la lugha tena na msamiati mkubwa sana, na washairi ni kadha nusu wametoka Amu na Pate na Siu. The Swahili language existed even before the arrival of traders along the East African coast. Its morphology is similar to other Bantu languages. Using monsoon winds, a seasonal breeze of the Indian Ocean that blows from the southwest direction from April to October and from the northeast during the rest of the year, traders from North Africa, the Middle and Far East were able to sail to and from the East African coast from the 1st century. In music, this interaction of various cultures gave birth to the taarab we now know. Mikononi wako nimemakinika, wako nimemakinika. The taarab beat is mainly driven by African drums and tambourines, while the Asians and Europeans influenced the music by introducing the harmonium and the violin, among other instruments. Tashkoto, a Japanese string instrument, which is handled here by Mohamed Mbwana, is also part of the traditional taarab. Taarab ni mseto wa vyombo ambao vimechanganya muziki, asili ya Kihindi, asili ya Kichina, asili ya Kiarabu, asili ya Kiafrika, Kibantu. Muhibu wangu, fatashi wangu, ayuni wangu,
A soulful, leisurely and melodic singing tops up, leaving Taarab music second to none. This type of music is not only popular along the East African coast, but has penetrated the Persian Gulf, the Middle East, especially in Dubai, Oman and Yemen, where Kiswahili is spoken. More often than not, the lyrics are about love and relationships between people. Taarabu zamani ilikuwa ni usikie yapigwa mahali, uende ukaketi, usikize kinanda kinavyopigwa, usikize na mwimbaji anaposema asema nini. Originally from the island of Lamu, Zain Al-Abdin has been playing the oud for the last 63 years. Apart from playing this instrument that has its roots in North Africa, he's a composer and singer, and currently he has no match in the traditional Taarab world. Sururu kwa ngoma, mmojawazi Rika na mimi. Sisi watatu ndio tulaanza mpaka. With their melodies, most of these artists have traveled globally to perform in festivals on traditional music. In the Nairobi performance, Mombasa Taarab presented, among others, Kasha. Omar Swaleh, whose father Swaleh Al-Abdi was also a popular Taarab composer and singer, gives some details about the song. Kasha muundo wa kale, si muundo wa kisasa. Si kazi ya watu wale mabaniani Mombasa. Usifanye makelele mingi mapesa. Kasha ni wimbo uliotungwa na mzee ambaye sasa hivi ni marehemu. Jina lake anaitwa Abdurrahim Mafuta. Kwa yeye ana biashara ya mafuta mazuri. Anapita door to door. Born in Mombasa is Mwanaisha Abdallah, popularly known as Nyota Ndogo. She now performs Taarab-influenced pop music, and together with Mr. Bado and Badi of Nairobi Melody, they belong to a generation that is taking Swahili music to another level. Shemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe, mwenzangu ino ngoma ya leo, naona ni pararira. Shemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe. Kuna watu wasiopenda maendeleo, wakiwa nacho shawauma, wangenipenda waepuke haraka sana. Naimba Kiswahili, hiyo inatosha kuonyesha kwamba huyu msanii anatokea Mombasa kwa sababu ya Kiswahili changu mimi. Lakini upande wa Taarabu wanasema Taarab na iheshimu, na mtu ambaye pengine atasema kwamba tunaharibu muziki wa pwani atakuwa anakosea, kwa sababu tuna mtindo wetu sisi. Halo halo halo, wanaobeba mitungi ni hao ndo wenye maneno, na hapa wasomeno mifupa manana nayo, usiupate mtazama kushuka ndo moyo, usilegeze makali kwa mtu asiyekupenda. Aha aha aha, yako chama pera hakilitishi hitayatunda kilichotoa. Further down south the Kenyan coast are the Digo, who live in homesteads surrounded by cultivated fields. The Digo also inhabit the northern coast of Tanzania, and in Kenya,
The community is largely Muslim and is the second largest of the 9 Mijikenda sub-tribes. For the spotlight on the coastal music program, from Vuga in Kwale came the Ziggy Diggy cultural troupe, which performed, among others, A Poor Jilted Lover, a song based on a true story based on the experience of the group leader Matano wa Mwachiti. Nilikuwa na rafiki, lakini tukaendelea na urafiki wetu, ikafikia mahali sasa majirani, ndugu zake ama jamaa zake wakawa wanakataa ule ushirikiano mimi na yeye. Sasa ikafikia mahali mpaka mimi na yeye tukaachana. Sasa ilipokuwa vile, kwa sababu mimi ni mwimbaji, nikaona sasa hii kitu nikaichora, ikaja na hiyo picha kwa sasa hapa nimedhulumiwa. Majala no moni buriego, majala he no moni ngombe. Majala no moni buriego, majala he no moni ngombe. From Taita Taveta County came Gonda ya Baraisanga, meaning the drumbeats that shake the earth. These musicians from the Wataita community performed Kachumba Kazi, a celebration song performed at childbirth, child naming ceremony, weddings, and in the past to greet triumphant warriors on their return. It is performed in the Mwanzindika style, a fast-paced drumming rhythm using the large kapunde drums and the njuga, metallic rattles tied around the legs to enhance the music and dance. The Taita are traditionally known for their healing dances, pepo or spirit dance, to help cleanse those possessed by the pepo, the ancestral spirit. This is Taveta Sub-County, the land of the Wataveta. Since independence, this community that mainly inhabits the area between Tsavo National Park and the slopes of Mount Kilimanjaro has been classified together with their neighbors, the Taita. Jamii ya Wataveta iko katika Taita Taveta County. Ni kabila dogo tu, na Wataveta na Wataita ni watu tofauti kabisa. Hatuelewani kwa lugha, lakini tunaishi kaunti moja. Kwanza kikundi hiki kilikuwa ni kwanza kulikuwa na mambo ya ukimwi ulivyotokea hivi. Tukaanza kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa wa ukimwi. Tunaenda tukiwafundisha, kuwaelimisha vile kukaa, manake ugonjwa ni mbaya, huo hauna tiba. Na pia tukawa tunaenda kwa mashule pia kufundisha watoto mambo ya culture, utamaduni wetu, utamaduni wa Mtaveta. The Taveta land and people won brief international attention during World War I, when German and British colonial forces fought for the possession of this strategic position known as Salaita Hill. Taveta ndio mahali waliona mambo makubwa ya vita vya kwanza vya dunia, kwa sababu ndio mahali Mjerumani na Mwingereza walikutana macho kwa macho. Remnants of the bloody war, including this watchtower and open trenches, are still visible to date. Si ati tulikuwa kwa wachache. Wengi waliuawa na vita hivyo. Wengi walitoroka Taveta, wakakimbilia milima kama ya Usambara Tanzania huko.
Luoro Cultural Group is reviving the Wataveta culture through traditional songs and dances. Strangely, they do not include any instrument in their singing like the rest of the coastal communities. Yani kitu ambacho kimetoka nyumbani Taveta ni kizuri. Wenzako wanaitikia ni kizuri sana tunaimba yani ile nyimbo sasa. Tumepata changamoto ya kuwa tulipoenda Nairobi sasa lazima sasa tuandike, tukisoma tunajua tunatoa nyimbo design gani ili tupate kuirejelea ile, lakini hatukuwa na mfumo huo. Safari yangu ya Alliance ilinipa faida kubwa sana ya kutambua different cultures ama tamaduni tofauti na pia kupata fursa ya kuchanganyana na jamii tofauti na pia kupata pia publicity ya eneo lile la Nairobi. Huko mbeleni kidogo kuna mwangaza, sio kama zamani. Maana kwa sababu ilikuwa nikiimbia hapa tu katika wilaya hii yetu ya Kilifi au Malindi tuseme kwa jumla. Lakini sasa nikaona kwamba kuna upanuzi fulani, maana kwa sababu sasa nimekwenda kuimba hata katika city ambayo ni jiji kubwa la Nairobi. Faida yake ndio tulikwenda tukarekodi pale Keteball kidogo, yani ndio tulipata faida na kujulikana. Napendekeza kama kuna uwezekano wa kupata wafadhili ambao waweza kusimamia shughuli hizi haswa za upande wa muziki hapa pwani yetu ya Mombasa, ili waweze kuzihifadhi na kizazi vinavyokuja viweze kujua, na hiyo ni mmoja katika kama mila zetu za Kiswahili. Kama wanapwani, mimi naamini kwamba muziki wetu uko juu sana, lakini watu wa kushika wanapwani mkono ndio hamna. Tunahitaji festival ambayo itakuwa ikifanyika kila mwaka Mombasa. Hawa na muziki wa kutoka Taita washuke Mombasa. Kila mtu alikuja kweli na moto wake, sababu ukiangalia Nyerere wa Konde alikuja akapiga Mwanzele, kaja mtoto wake Badi pia alipiga ile tunaita modern chakacha ama modern taarab. Waboni walikuja, kwa hivyo ni watu tofauti na mitindo tofauti. Since the Spotlight on Kenyan Music project was launched in 2005 with the support of the Embassy of France and Total Kenya, and in collaboration with Kenya's Ministry of Culture, over 2,000 individuals have been auditioned all over the country. These include distant places such as Moyale to the north and West Pokot to the west. Through the 6 Spotlight on Kenyan Music compilations, volumes 1 to 6, featuring 70 individuals and groups, the music series has provided a unique medium for the exposure of the country's rich musical diversity. This music is born of a cross-pollination of traditional and contemporary rhythms and serves to promote the living and evolving expressions of Kenya's diverse communities. The project will continue identifying opportunities to promote Kenyan music that is rooted in the country's musical heritage.
ngoma ya